Bondia, Karen, salam Rosáriu. Bondia, Bi Mara, salam Rosáriu. Oinsá ho Karen mai iha Uma Serafim ida-ne'e? Di'ak, ha'u mai iha Uma Serafim iha 2021, se la sala iha 2022, momentu ne'e ha'u mai ho moras. Depois de eskola, ha'u tama semester 2, ha'u komesa hetan moras. Iha moras ne'e komplikadu loos. Ha'u-nia fuan, moras jantung, fuan ne'ebé tuku ou nakdedar, loroloron de'it, la iha limitasaun atu para, depois ha'u ta'uk, moras iha kabun-laran, komesa afeta moras barak. Halo ha'u moras komplikadu, entaun iha ne'e ha'u para ha'u-nia eskola iha semester 3, semester 3, depois ida-ne'e ha'u hanesan la iha dalan, ami bá ospitál, bá fatin hotu-hotu, kuaze ami bá hotu, lakon osan barak, maibé la iha solusaun ba ha'u-nia moras. Jadi iha ne'e derrepente ha'u hetan channel ida ho Focai Ruby, iha ne'ebá ha'u langsung haree, hetan channel ne'e ho Focai Ruby, entaun haree bá, iha orasaun, fahe mós esperiénsia kona-ba moras, oinsá novena, ou reza rosáriu, entaun foti desizaun ha'u reza, foti desizaun ha'u halo orasaun, ha'u fila fali ba Maromak, ha'u reza de'it. Entaun komesa ha'u buka tuir maun Focai ne'e, mai iha ne'e, ha'u la hatene dalan, maibé ha'u langsung buka tuir, ha'u mai diretamente, hasoru maun ho kondisaun ne'ebé moras. Depois de ne'e hasoru tiha maun, maun halo duni orasaun, depois fó bee, reza bee fó ha'u, iha ne'e ha'u komesa simu bee Aqua rua, iha mudansa, ha'u fila ba uma hemu, iha mudansa, mudansa, entaun iha ne'e ha'u komesa reza, maun fó tersu, fó orasaun, hanorin ha'u oinsá atu reza, entaun komesa foti desizaun reza tersu loroloron, reza tersu jam 6, depois maun hanorin oinsá lee Bíblia, lee Bíblia, depois iha ne'e komesa halo mudansa ona tanba komesa reza, entaun iha mudansa, maski ha'u para ha'u-nia eskola tinan barak, ke semester 3, ha'u la kontinua, depois ha'u reza, reza, iha mudansa barak ba ha'u-nia moras, to'o iha ne'e ha'u hetan milagre barak, ha'u komesa isin di'ak, to'o ospitál mós ha'u la bá, no fatin seluk ha'u la bá, ha'u reza, foti desizaun reza de'it, hakbesik ba Maromak, reza de'it, depois maun fó orasaun sira halo novena, entaun ha'u hetan mudansa barak, depois ida-ne'e komesa maun fó meditasaun, yoga, lori mós ha'u to'o Bali, tuir de'it dalan espirituál, entaun hanorin ami reza, meditasi, yoga, jogging loroloron, liuhusi ida-ne'e ha'u komesa rekupera husi ha'u-nia moras sira, no agora ha'u sente di'ak, isin di'ak. No kona-ba novena mós, fulan kotuk maun fó tan orasaun atu halo novena Santu Judas Tadeus. Iha novena ne'e sente todan tebes durante loron sia nia laran, maibé novena ne'e ha'u liu, iha novena ne'e ha'u-nia permintaan hatán duni, ha'u-nia pedidu hatán duni, depois de liu ida-ne'e loron ida ou rua, ha'u langsung hetan tan kursus di'ak ida ba ha'u, liuliu kursus saúde, ha'u hetan oportunidade di'ak, jadi ha'u hetan grasa ou milagre boot tebes ba ha'u, durante iha ha'u-nia orasaun, reza, tersu, novena, meditasi, ida-ne'e. Karen husi munisípiu ne'ebé? Di'ak, ha'u husi munisípiu Baucau, husi postu administrativu Baguia, suku Afluikai. Agora Karen nia tinan hira? Ha'u idade 25 anos. Di'ak, pergunta ikus ba Karen, Karen bele pesan ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak moras, atu bele halo iha orasaun ou bele mai iha fatin ita-nia Uma Serafim. Di'ak, ha'u-nia pesan ba maluk sira hotu, karik hasoru problema oioin hanesan moras, problema familiár, nesesidades kona-ba problema sira seluk iha uma laran, nafatin fiar no laran metin iha ita-nia orasaun, keta lakon esperansa, nafatin halo orasaun, fiar ba ita-nia Inan Virjen, Arkanju, Anju Santu sira hotu, forsa nafatin, fiar iha ita-nia orasaun, halo nafatin orasaun, keta lakon esperansa, basa iha problema nia oin, iha buat furak ne'ebé Maromak prepara hela iha ita-nia oin bainhira ita, Maromak prosesa ita atu fila fali, atu hetan buat ida liuhusi dalan oioin. Jadi nafatin forsa no laran metin iha ita-nia orasaun, halo orasaun nafatin, bainhira ita liu ezame ida-ne'e ita sei simu buat boot iha oin mai. Husi ha'u mak ne'e de'it. Namaste. Namaste.